ta kũmaĩkĩĩa ũnĩ kana kũmaseũvĩsya ũnĩ woo. O ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kũkwatĩanĩa na kũkwata mbau inengo isu sya amanyĩw'a aa nĩ kana kũmatetheesya kũseũvya ũnĩ woo. Titus Katine, Nthĩ kwa Nthĩ. Aineena ĩtina wa kũtambũka kĩwanzanĩ kya Ĩvianĩ kũkũsĩĩa mathaũ ma comprehensive school ma level ya sub-county, Kĩmanthi nĩwakathĩĩa vanene ĩtambya ya mũvĩa wa kĩsomo kũkotheesya amanyĩw'a mathaũ, aiweta kũu ta kũmaseũvĩsya ũnĩ wĩna wĩkwatyo. Mathaũ aa mambĩĩw'e nĩ Ministry ya Education. Ve na discipline nzaũ ila mambĩĩsye nthĩnĩ wa junior na comprehensive school. Na discipline isu ũndũ ngwona, eka ila ngũũ inatũaa sya football, volleyball, discipline isu ngwona nĩ maendee na ũkusa talent sya syana sitũ ila syĩ vaa kĩlio kya mbunge kya Mbooni. Kĩndũ kĩĩ mekie nĩ kĩndũ kĩseo, na nĩtwona ĩvinda yũkĩte nĩtwĩthwa Mbooni tũtonya kwĩthwa na athaũki meũtajĩka nthĩnĩ wa Kenya o na ndunianĩ. Ĩngĩ Kĩmanthi nĩwaumya wĩto kwĩ silikalĩ kũatĩanĩa na kũkwata mbau inengo sya amanyĩw'a, aiweta kũu ta kũmatetheesya kũseũvya ũnĩ woo. Ũndũ ngwona vaa kĩwanzanĩ, syana nĩsyĩyumĩtye kũthaũka, na syana ila syĩyumĩtye kũthaũka nĩsyaĩle ũsyaĩĩw'a na iatĩanĩwa nasyo, nĩ kenda imanyĩke nĩ kana keva kala kaendee na kwĩka nesa, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kana ku talent yako ndũna ĩinaĩa vaa katĩkatĩ. Kwoou nĩthuthya Ministry ya Education nĩ kenda wĩse ĩthĩa syana isu nĩsyaatĩanĩwa nasyo, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩsyaendeea na kũkĩlw'a. Nĩ livoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma kĩwanzanĩ kya Ĩvianĩ Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Titus Makau. Na ĩndĩ kũngĩ nĩ kana timu wa Harambee Starlets Under 17 na ũla wa Harambee Starlets Senior kwĩ ũmũnthĩ nũkomanie na President William Ruto nthĩnĩ wa State House. Kĩĩ nĩ ĩtina wa timu isu syelĩ kwĩkwatĩa tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ kĩvathũkany'o. Harambee Starlets Under 17 methĩwa maithaũka nthĩnĩ wa World Cup ya eĩtu kwambĩlĩlya mweinĩ wa 10, vala nayo Harambee Starlets Senior methĩwa maithaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma WAFCON kwambĩlĩlya matukũ 27 ma mwei ũũ wa 7. Sami Muteti, katĩnĩ o vanini. Ũmũnthĩ President William Ruto nũkomanie na timu wa Harambee Starlets Under 17 na ũla wa Harambee Starlets Seniors nthĩnĩ wa voma ya mũsumbĩ ĩtina wa timu ĩsu ya Harambee Starlets Under 17 kũkwata tikiti wa thaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ya Under 17 ĩtina wa ũsinda timu wa nthĩ ya South Africa. Aineena na eĩtu asu, President William Ruto nũmatũngĩie mũvea eĩtu ma Harambee Starlets Under 17 kwa kũkwata tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ asu ma World Cup. O ĩngĩ nũmũkathĩie kocha Mildred Cheche kwa kwĩthĩwa kocha wa mbee kuma vaa Kenya tongoesya timu kũlika nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. O kavindanĩ kau, President William Ruto nũthuthisye amũika ala me na inengo meyumĩlye na kũtandĩthya inengo syoo. You have qualified for the FIFA Under 17 Women's World Cup for the second time in history. And for our Harambee Starlets, you have qualified to participate in WAFCON. Again, congratulations. There is no greater honor for any sportsman or woman than representing your motherland before the world. Congratulations, the people of Kenya, I must say, are incredibly proud of you. Nake Mildred Cheche nĩwathie President William Ruto kana meĩthĩwa mayĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ala maatĩĩe. O kavindanĩ kau, Cheche nũkũlilye President amamanthĩe athaũki vamwe na mbeji yake ya kĩũvundi, Affordable Housing, ayelesya amwe moo ta maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩ-maisha. We are going to compete at the World Cup. We want to go beyond the group stages. And then now, once we go beyond the group stages, taking a team to the World Cup twice is not easy. So, Mr. President, my first request would be, please see that they have a contract with the government, that they may continue to nurture talent every single day, and World Cup should be a routine for the technical bench. Ndi ripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Muteti.